Behali Mikir Lo Charli Sai hem along Serelia Karbi Ove Kimi Asong atum pen mei kepadopon. Lakha 77 Behali LAC constituency keparlo Behali Mikir Lo Charli Asai hem along Serelia Karbi Ove Kimi Asong atum ahin pen mei kepadopon. Pini labangso amei kechepahemphupon lake meiphu Thanu Ingti si mei chepahemphuponlo. Lapen chunbang Amol Rongpi ahin pen mei kepha alamthe than pachiniponlo. Lapen non hejong Assam government mate Assam sorkar pen rong rup amen kelar aputhak circular kipipon laso alam pachetongdunsi non kedobom rong amen Behali Mikir lapen Lo Charli Asai hem amen Behali Mikir LP School pu along Mikir pu adim Karbi pusi biponvek nangji pusi pini amei along cheraiponlo. Lasi laso aputhak non kevangji Vosik achiklo niphai 26 Bhomkuru arni puthot labangso Lo Charli Asai hem along rat amei kangniponji aphan ta cheraiponthudetlo. Pini labangso amei along Hatimara LP School lo thanbang Riso Ingti, Behali Mikir Gaon Pradhan Sambhu Gor, Behali Mikir LP School lo thanbang Sushena Beypi, Koneshwar Rongpi, Raju Ingti atum chetongdunsi mesen pen mei pachunponlonglo. Biswanath alongri Behali pen Ramin Timung report, Biswanath Karbi Live.